Baik, Miss akan mulai pelajaran hari ini. Everyone please attention. Bismillahirrahmanirrahim. Miss mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning everyone. Okay, thank you. Before we start our lesson, sebelum kita memulai pelajaran, Miss mau salah satu dari kalian untuk berdoa dulu. Tolong untuk yang memimpin doa. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, thank you everyone. Untuk kehadirannya bagaimana kelas 7 hari ini? Adakah yang nggak masuk? Oh yeah, so there's one of you absent and everyone else is here. Okay, thank you. Everyone please pay attention. Last meeting, we learned about describing food, right? Di pertemuan sebelumnya kita belajar untuk describing food. Ada yang masih ingat? Kita kemarin mempelajari makanan apa yang kita mention di pertemuan sebelumnya? Anyone? Nasi goreng, yes, that's right. You've been paying attention. What is nasi goreng in English, everyone? Fried rice, yes, good. That means you still remember and pay attention to the class. And anything else? Mungkin selain fried rice, the familiar one? Chicken noodle, that's right. We also describe about chicken noodle. And then, anything else? Chocolate cake, yeah, that's good. We also learn about describing chocolate cake. Thank you, Siska, for the answer. You've been paying attention to the lesson. Okay, that's nice answer and good job everyone. Today we are going to practice describing your favorite food. You will present in front of class and I will help you. Jadi hari ini kita bukan cuma membaca teks seperti pertemuan sebelumnya, tapi kita akan belajar untuk mendeskripsikannya langsung pakai kalimat kalian sendiri dan Miss akan minta kalian nanti praktek ke depan. Untuk praktek ke depannya kalian membuat sendiri kalimatnya nanti secara sederhana 3-5 kalimat aja. It's okay if you don't understand English or need help, I will help you. That's very fine. So this is the material. We're gonna learn about the vocabulary on food taste. Kita akan belajar kosakata tentang rasa makanan. Yang pertama, ini adalah untuk menyebutkan kalau makanan itu enak. Ada it's tasty, they're delicious, it's mouth-watering, and it's yummy. Mungkin yang agak jarang didengar adalah yang sebelah sini, mouth-watering. Anyone knows atau mungkin ada yang bisa menebak artinya mouth-watering itu apa? Okay, that's right. Mouth-watering itu bisa kita artikan bikin ngiler. Anything else? Kalau it's tasty, Miss yakin kalian sudah familiar dengan tasty. Tasty itu enak, betul. Delicious juga sama, yummy juga sama. Kalian bisa pakai kata-kata ini nanti untuk menjelaskan makanan favorit kalian. Next. These are the flavors. There are sour, bitter, salty, savory, and spicy. Sour itu asam. Yes, that's nice. Asam. And then mungkin yang kita agak jarang dengar ini savory. Anyone knows what savory means? Kira-kira gambarnya ini berarti apa artinya? Gurih. Yes, that's right. If you look at the picture and connect it with the English, kamu bisa tebak-tebak lah artinya. Dan itu betul. Savory itu gurih, betul. Kalau ini vocabulary untuk texture. Juicy, it's tender, greasy, crispy, slimy, crunchy, and anything else. And then this one, ini agak jarang, tapi kita bisa tahu artinya. What is greasy, everyone? Kira-kira apa ya artinya greasy? It's not minyak. That's not quite right. Ada jawaban yang lebih baik dari minyak, but it's getting there. Slimy itu berlendir atau licin. Berlendir atau licin itu slimy. That's a nice guess, by the way. But it's not berlendir. Greasy it's minyak, but it's not just minyak, it's berminyak. Anything else? Who knows what is juicy? Ada yang tahu juicy? Berair, yes, that's correct. Berair. Thank you for the guess. You guys have been paying attention. Ini adalah expressions atau contoh kalimat atau cara kita mengungkapkan
cara kita mendeskripsikan suatu makanan. Untuk menyebutkan makanan favorit kalian, kalian bisa pakai kalimat ini. My favorite food is I like bla bla bla, I really love bla bla bla. Misal, my favorite food is bakso. You can write it here. Bakso or meatball. I like tea. Misal, kamu suka teh. I really love noodle. Mendeskripsikan rasanya. Next, for the third one. Mendeskripsikan texture. Kita bisa pakai it is titik-titik, it is soft, it is bla bla bla, it is dua texture. Soft tadi apa guys? Lembut boleh, soft itu lembut. Nice, you've been paying attention. Kalau crunchy, okay, we can say renyah. That's right, I like that answer. Ini expressionsnya bisa kalian praktekkan untuk membuat deskripsi yang nanti dipraktekkan untuk speaking ke depan. Okay, this is the first example. You guys can listen to me while I'm reading this. Ini example apa, Miss? Ini example how to describe your favorite food. Pakai 3 sampai 5 kalimat sederhana. Contohnya Miss bacakan, lasagna is from Italy. Lasagna from Italy is my favorite food. Lasagna dari Italia itu adalah makanan kesukaanku. It's so tasty. Berarti rasanya enak atau enggak enak? Enak, ya betul. Berarti kalian ingat tadi tasty artinya apa? It's made with bolognese sauce and creamy cheese sauce. Terbuat dari saus bolognese dan saus keju with layers of pasta, dengan lapisan-lapisan pasta. Ada berapa kalimat ini, Bria? 1, 2, 3. Cuma 3 kalimat. Oke, ini cuma ada 3 kalimat. Sederhana, tapi sudah menjelaskan makanannya. I hope you guys can make something like this to describe what's your favorite food. Jadi sekarang kita masuk ke bagian tugas. Tugasnya adalah mendeskripsikan makanan favorit kalian di buku tulis dengan 3 sampai 5 kalimat sederhana. 3 sampai kalimat sederhananya, kalau kalian bingung nanti bisa pakai kalimat yang sudah disebutkan Miss tadi. If you already write it, I want you guys to demonstrate it or present it in front of the class. Miss mau nanti kalian demonstrasikan dan praktekkan di depan. Presentasikan makanan favorit kalian. Okay, so now I will give you the time. Please write down one favorite food and describe it in 3 to 5 sentences. I know you guys can do it. Miss yakin kalian bisa karena ini cuma 3 sampai 5 kalimat. Miss ya tahu dari keaktifan kalian di kelas tuh bisa kok tulisnya. Gampang. Ini juga sudah ada contohnya. Boleh dipilih salah satu. Salah satu dari tiap kategorinya. Okay, so I see you already write something. Kamu mau pakai makanan apa, Kak? Sebelah. Okay, that's good. I like it if you write something that you really like. Ini suka kalau pakai makanan yang bener-bener kamu suka. Sebelah kan kurang umum, tapi kamu tulis karena kamu emang suka itu, jadi lebih gampang nanti deskripsinya. Oke, misal salah satu kata yang kamu mau pakai dari sebelah, mendeskripsikan sebelah itu apa? Good, okay. Sama satu lagi yang khas dari sebelah itu rasanya. What is the taste of sebelah? In English, it is spicy, right? Spicy kan, bener kan? You can write spicy. Okay, anyone else needs help? I will help you. Kalau mau ditulis, okay, bagus. Silakan dilanjutkan. Okay everyone, I believe you already finished your task. Miss yakin kalian sudah selesai untuk menulisnya. And I will ask one of you to present your favorite food. Please come forward. Tolong maju ke depan. Fanny. Yes, please come forward. Give applause everyone. Yeah. Okay everyone, please pay attention to your friend. She will be presenting what is her favorite food. Everyone please listen because I will ask you what she said. Okay? Please, your time is yours. My favorite food is ice cream. I like ice cream because it's cold and sweet. My favorite flavor is vanilla. Sometimes people add chocolate chips on the top of ice cream. Thank you. Okay, thank you. Please give applause again, everyone.
that's a very nice attempt. Thank you for trying and thank you for the bravery. Terima kasih sudah berani maju ke depan. So I will ask your friends, what is her favorite food? Ice cream. Yes, that's correct. Ice cream, betul. Berarti kamu memperhatikan. Baik, terima kasih. Kenapa dia suka ice cream? Anyone want to answer? Dingin dan enak, yes. What is dingin dan enak? Dingin is cold and tasty. Is it right? Tasty or sweet? Sweet. Sweet, it's sweet. What is sweet, everyone? Manis, betul. Okay, thank you for your presentation today. Everyone give applause once again. Okay, that is very good example. You may come back to the seat. Okay, that is a very nice presentation from your friends. And now we're at the end of the lesson. Sekarang kita sudah mencapai di akhir pelajaran. Sebelum mengakhiri pelajaran, Miss mau tanya, menurut kalian, what did we learn today? Apa yang kita pelajari hari ini? Describing favorite food, yes, that's correct. We learn about describing our favorite food in 3 to 5 simple sentences. Dan kalau dari Miss, kesimpulan dari pelajaran hari ini adalah kita belajar mendeskripsikan makanan dengan vocabulary dan expression sederhana yang sudah kita pelajari tadi. Kemudian kita juga belajar untuk mempraktekannya dengan speaking di depan kelas. Baik, seperti itu. Oke, so we're at the end of the lesson. Itu tadi kesimpulan dari Miss. Untuk pertemuan berikutnya kita akan membahas topik yang sama dengan materi yang berbeda. And that's all from me. I think that's a wrap. And wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, thank you everyone.